Ativista ida hemu tua lanu no hasai liafuan mal hasoru líder nasionál, atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. No kazu ne'e agora halo ona prosesu ba Ministériu Públiku. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira tersa-feira, loron 17 fulan Juñu ne'e. No ativista ne'ebé hasai liafuan mal hasoru Primeiru-Ministru Xanana ne'e akontese iha Bebora, bainhira partisipa iha Fórum Nasionál iha GMN TV, domingu loron 15 fulan Juñu ne'e. No prosesu hato'o ona ba Ministériu Públiku atu kontinua halo prosesu. Foin daudauk akontese iha domingu iha debate ida iha GMN TV. Iha ita-nia ativista ida duni maka hato'o liafuan ladún di'ak, liafuan mal. Entaun iha momentu ne'ebá ita hetan kedas informasaun. Depois ita-nia SSP sira mós asegura kedas, ita-nia eskuadra bá foti mai para atu halo identifikasaun. Agora ita halo identifikasaun hotu, depois ita asegura hela nia, depois ita haruka nia fila fali. Depois ita-nia investigasaun asegura, ita halo identifikasaun, ita sei kontinua nafatin monitor, para atu nune'e oinsá mak ita haree took kona-ba kazu sira hanesan ne'e, ita nafatin hato'o ba iha Ministériu Públiku. Nia ba, iha momentu ne'ebá nia konsumu lanu, tanba ne'e mak ita iha momentu ne'ebá foti kedas nia mai iha komandu para ita halo identifikasaun. No Komandu Dili kontinua monitor sidadaun hotu, no espera kazu sira hanesan ne'e labele akontese tan iha futuru. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.